Hospital Nasionál Guido Valadares, no atu informa ita-boot sira katak mate isin husi vítima ida ne'ebé mak mate iha Ainaro, parte iha Jakarta 2 nian, ne'ebé mak ita hotu hatene ona katak daudaun ne'e nia mate isin to'o ona iha fatin mortuáriu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hala'o prosesu autópsia. Tanba ne'e daudaun ne'e komunidade ou família barak mak mai konsentra ne'e hodi atu haree tuir vítima refere. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña iha ami-nia live streaming. Di'ak, dala ida tan ami atu informa ba maluk rona-na'in Televizaun Timor Post katak daudaun ne'e família husi mate ne'ebé mak live streaming Televizaun Timor Post. Hodi hein prosesu autópsia, daudaun ne'e sei iha hela prosesu nia laran. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak família husi matebian nian. Kanál YouTube live streaming ida. Kanál YouTube live streaming ida. Tanba daudaun ne'e família no Di'ak, dala ida tan atu informa ba maluk rona-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post katak daudaun ne'e situasaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares maka. Di'ak ba maluk rona-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e komunidade, inklui família husi matebian nian mai konsentra hamutuk iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi atu akompaña hamutuk iha prosesu autópsia nian ba matebian ne'ebé mak nia lakon vida iha munisípiu Ainaro iha Jakarta 2. Jakarta 2. Jakarta 2. Ami atu informa fali ba maluk rona-na'in sira katak daudaun ne'e sidadaun refere nia identidade pesoál ita seidauk hatene klaru tanba ita sei hein tan tempu balu, ita sei hala'o entrevista ho parte família balu. Tanba ne'e hein uitoan tan ita sei hala'o entrevista ho matebian nia. Di'ak, maluk sira, ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ita hotu akompaña iha mortuáriu nian, ne'ebé mak família husi matebian nian mai konsentra hodi akompaña direta prosesu autópsia ne'ebé mak hala'o hela daudaun ne'e. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ita akompaña direta iha mortuáriu nian, ne'ebé mak parte husi família no mós parte komunidade balu mai konsentra hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi atu Atu informa fali ba ita-boot sira katak la kleur tan ita sei hala'o entrevista ho parte família husi matebian nian. No atu informa fila fali ba ita-boot sira katak daudaun ne'e matebian sei iha hela prosesu autópsia nia laran. Atu informa fila fali ba ita-boot sira katak iha minutu balu tan ita sei hala'o entrevista ho matebian nia família ne'ebé mak sei daudaun ne'e hala'o hela viajen mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Daudaun ne'e ita só hatene de'it mak família ninia rezidénsia loloos ne'e iha, nia husi munisípiu Likisá, maibé nia identidade pesoál daudaun ita seidauk hatene loloos. Tanba ne'e, iha minutu balun tan ita sei halo entrevista ho parte família atu nune'e ita bele hatene klaru katak matebian ne'e nia identidade ne'e hanusá. Mana, mana SMS? Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming, daudaun ne'e parte husi jornalista sei bá halo konfirmasaun ho parte família husi matebian nian, no iha minutu balu tan ita sei halo entrevista ho família husi matebian nian. Ami atu informa fali ba ita-boot sira katak daudaun ne'e matebian sei iha hela prosesu autópsia nia laran. No ita atu hatene klaru loloos informasaun detallu ne'e, ita hein rezultadu finál husi prosesu autópsia nian. Daudaun ita só foin hatene de'it matebian refere mai husi munisípiu Likisá, maibé nia identidade pesoál loloos ne'e ita seidauk hatene. Tanba ne'e iha minutu balu tan ita sei halo entrevista ho parte família sira hodi ita atu hatene loloos matebian ne'e nia identidade pesoál. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, ami atu informa fila fali ba ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi jornalista balun sei bá halo hela konfirmasaun ho parte família nian hodi atu halo entrevista badak ho parte família atu hatene loloos kona-ba matebian nia identidade pesoál, no mós kronolojia balun, foin de'it família sai husi nia hela fatin bá halo viajen ba iha Ainaro, Jakarta, dua ne'e. Entaun, ida-ne'e matebian família. Di'ak maluk sira, ami atu informa fali ba ita-boot sira katak daudaun ne'e matebian nia família mai konsentra ona iha fatin refere. Iha minutu balu tan sei halo entrevista sira. Ne'e mak maun ho biin husi família ne'e husi matebian nian. Ne'e mak daudaun ne'e iha ona mortuáriu nian. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming. Daudaun ita foin hatene informasaun balun kona-ba matebian refere mai husi suku Asumanu, munisípiu Likisá, postu administrativu. Di'ak, ami atu informa fali tan dala ida ba ita-boot sira katak daudaun ita foin hatene informasaun balun liuliu kona-ba matebian nia rezidénsia no matebian ne'e nia husi suku Asumanu, postu administrativu Likisá, munisípiu Likisá. No daudaun ne'e nia família balun mai konsentra ona iha mortuáriu nian hodi akompaña direta prosesu autópsia ne'ebé mak hala'o husi parte doutór sira no ita hein de'it iha minutu balun ita sei hala'o mós entrevista ho parte família nian atu nune'e ita bele hatene uitoan kronolojia foin de'it matebian sai husi uma ba iha fatin ne'ebé mak daudaun ne'e nia hakotu nia peregrinasaun ba. Tuir observasaun jornalista Timor Post ne'ebé asesu daudaun ne'e katak parte husi família balun ou komunidade balun, sira mai konsentra iha ne'e tanba sira mós balun buka tuir sira-nia família ne'ebé mak daudaun ne'e seidauk tama uma, ho nune'e sira mós ho trauma, nune'e sira mai konsentra hamutuk iha fatin mortuáriu husi Hospital Nasionál Guido Valadares ida-ne'e, hodi atu hein loloos informasaun detallu. Tanba daudaun ne'e sira-nia família balun mós seidauk tama iha uma, nune'e sira mai buka hotu ou konsentra hamutuk iha ospitál hodi akompaña diretu bian ne'e nia identidade loloos. Tanba ne'e, komunidade balun mai iha ne'e hodi aproveita atu buka tuir sira-nia ema ne'ebé mak daudaun ne'e seidauk tama iha uma, nune'e sira mai iha ne'e atu haree direta no akompaña identidade loloos husi parte Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha mortuáriu nian ne'ebé mak komunidade, inklui família, mai konsentra hamutuk iha ne'e hodi hein no rona direta rezultadu husi prosesu autópsia nian ba matebian ne'ebé mak mai husi suku Asumanu, postu administrativu Likisá, munisípiu Likisá, ne'ebé mak ita hatene katak nia peregrinasaun hakotu iha munisípiu Ainaro iha Jakarta 2, maibé ita seidauk hatene loloos kona-ba kronolojia husi akontesimentu ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira hatene kle'an liután informasaun detallu kona-ba akontesimentu ne'e, mai ita bá akompaña direta husi prosesu autópsia ne'ebé mak daudaun ne'e sei hala'o hela iha prosesu nia laran. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak parte husi família matebian nian, ne'ebé mak hafoin de'it bá halo observasaun, no sabe. Iha minutu balu tan sei halo entrevista ho parte família. Di'ak, dala ida tan ami atu informa ita-boot sira katak parte husi komunidade balun mós ho trauma tanba daudaun ne'e sira-nia ema ou família liuliu oan balun ladún tama iha sira-nia uma. Ho nune'e ho preokupasaun kona-ba sidadaun ne'ebé mak ita hatene katak daudaun ne'e nia prosesu mate isin mai ona iha prosesu autópsia nia laran. Maibé parte husi komunidade sira hakarak mai atu hatene klaru loloos sé mak identidade, hatene klaru loloos identidade husi matebian nian. Tanba sira-nia família balun seidauk tama iha uma to'o agora. Ho nune'e halo komunidade balu trauma, no sira fiar katak ida-ne'e sira-nia família ka la'ós. Ho nune'e sira mai akompaña hamutuk hodi hein prosesu autópsia, hodi hatene loloos identidade pesoál husi matebian nian. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ita akompaña direta iha mortuáriu iha Hospital Nasionál Guido Valadares kona-ba matebian ne'ebé mak ita hatene katak informasaun ne'ebé daudaun virál iha média sosiál kona-ba akontesimentu ne'ebé sidadaun feto ida mate iha Ainaro, munisípiu Ainaro iha Jakarta 2 nian. Daudaun ne'e nia mate isin mai ona iha fatin mortuáriu hodi hala'o prosesu autópsia ba matebian nian. No mós atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi família mós mai ona iha fatin refere hodi akompaña direta prosesu autópsia ne'e. No ita-boot sira atu hatene rezultadu finál loloos kona-ba prosesu autópsia nian, ita sei tama fali iha etapa tuirmai. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami fahe ba ita-boot sira kona-ba matebian ne'e mate isin ne'ebé daudaun ne'e iha ona prosesu autópsia nia laran. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami espalla ba ita-boot sira husi ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.